Культурӕ ӕмӕ ахуырады рӕзтыл куыд бакусӕн ис, уый тыххӕй сӕрмагонд ӕмбырды ӕрныхас кодта вице-премьер Азымты Иринӕ. Национ проект «Культурӕйы руаджы» республикӕйы чиныгдонты сараздзысты нырыккон центртӕ уӕгъд рӕстӕг пайдаимӕ арвитынӕн. Ахсджиаг фарста у ӕмбӕлгӕ инфраструктурӕ саразын, уыимӕ ма специалистты цӕттӕдзинад дӕр. Азымты Иринӕ фӕнысан кодта, чиныгдонты кусджыты фӕлтӕрдзинадмӕ хъӕуы фылдӕр ӕргом аздахын. Национ зонадон чиныгдоны директор Хайманты Иринӕ куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй специалистты зонындзинӕдтӕ сбӕрӕг кӕнынӕн сарӕзтой программӕ тесты хуызы. Йӕ бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ арӕзт ӕрцӕудзысты дӕсныйады уӕлдӕргӕнӕн ахуыртӕ. Ӕмбырды ма ӕрныхас кодтой чиныгдонты бӕстыхӕйтты уавӕрыл, стӕй куыд ифтонггонд сты, уыцы фарстатыл. Дзӕуджыхъӕуы базарадон центртӕй иуы гӕнӕн ис ӕмӕ фӕзына бинонтӕн чиныгдон. Фӕзындзысты ма республикӕйы гуманитарон кълӕстӕ дӕр. Ӕргом дзы аздахдзысты ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕмӕ. Вице-премьеры хъуыдымӕ гӕсгӕ проект бафӕлварӕн ис Алайнаг гимназы, уымӕн ӕмӕ дзы кусынц полилингвалон системӕмӕ гӕсгӕ.